gbogbo wàhálà wa nínú ayé mẹ́ta péré ni: owó, àlàáfíà àti ọmọ. Èwo làgbà gan? Èwo ló yẹ ká sáré jù? Ẹni tó bímọ tí ò lówó á padà kábàámọ̀ pé kí lòun bímọ fún nígbà tí ò fowó. Ó túmọ̀ sí pé owó tún jọ ọmọ lọ o. Ẹni tó wá lówó tó lọ́mọ tí ò sálàáfíà, òun náà tún kábàámọ̀ pé kí láǹfààní ọmọ àtowó tóun ní tí ò sálàáfíà. Ṣe ipá àlàáfíà jù wọ́n lọ. Àmọ́ bí tẹ́tí máa rí pé kò sí ẹni tó lè sọ pé ilé báyìí lójú nínú mẹ́tẹ̀ẹ̀ta. Ẹni tó lówó tó lálàáfíà tó wá kú ònú ayé tó kú. Wọ́n á lẹ́ni tó wáyé tó lówó tó lálàáfíà tí ò bímọ bí ẹni wáyé asán lẹ́ni tí ò bímọ. Ẹ wò ó tó fi jẹ́ wípé ọmọ náà ó tún ṣàgbà wọn. Orí ọmọ gangan òun ló ṣẹ̀yìn wa nígbà tá ò bá sí mọ́. Èmi àti ẹ ìran kan ni wà. Tó bá ṣe pẹ́ni tó bẹ̀rẹ̀ ìran wa kò bá lọ́mọ ni àlè gbórúkọ rẹ̀ ga, gbórúkọ bàbá tèmi ga, bàbá rìn dè. Ṣé rí pé ọmọ náà ní àyè tiẹ̀ lọ́tọ̀?